Saluton mea keramiko, kel fartas. Saluton el cita mundo mea keramiko. Ya guys, sa susah pernah menani. Mi kun mea keramiko cikia la. Justa promosi la treple. Benulo penormal dan mundo. Ya sa sama isu nama. Imaku mea keramiko. Nul kilometro el mea upo. Justa el mea upo aceho mea keramiko. Estas la treple fama la tembu mea keramiko. Do, vi volas voyajas. Vi volas venu amia lando mea keramiko. La lando estas diolando. La urbo aceho la cefego sabang insulo estas tre pli belulo tamburano ramo mekaniko do mekaniko ne forgesas mekaniko subscribos kaj ŝatas mia kanalon estas mi havas multaj videon en mia kanalon YouTube-on estas tre pli fama mekaniko estas ne sur la inusia lando sed ankaŭ la usonon eksterlando popoloj venu kaj volas tre ŝatas venas la inusia lando mekaniko do mekaniko ne forgesas mekaniko subscribos kaj ŝatas mia kanalon dankon mia kanalon por vidi mia filmo mekaniko ĝis la revido ĝis.